Karbi Kurpho Ruthe Sarpo ahemtun angkang amei kapaman pon. Patumi Aru niphai 15 arni Karbi Kurpho Ruthe Sarpo ahemtun atum chepatirpi ponsi Kanchanjuri Karbi ahemtun along mei kapadopon. Bangso amei along mei kachepahemphu pon lake Karbi Kurpho Ruthe Sarpo angkang ameiphu Sem Killing pen mei chepahemphu pon. Lasonsi bangso amei along kenangsot alam heihui chethan chimum padopon pen kevangjilang arni Karbi Kurpho Ruthe Sarpo angkang amei atum pen sitame kachingthur asai kedeng ponji aphan sitame chesik chedang pon alam chingki chethan pon. Lapen Karbi Kurpho Ruthe Sarpo angkang amei ahemtun sitame kethirthip ahemtun avelang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council mate thek pen KAAC kethe kiding atum aphan kethirthip ahemtun kekim kerang ponji aphan sitame pherangke athengno kachiningri padopon. Lasonsi kachiningri pon atum amen lake pu henlo: meiphu Sem Killing, dunmeiphu Chandra Ingti, kongchunbang Rajan Killing, rap kongchunbang Komol Killing, dihin rimbang Davidson Debsing Phangcho, pachethang chunbang Tarjan Terang, hemtun kurusar Rajan Kro atum ahin pensi kachiningri padopon. Karbi Anglong Socheng Dhenta pen Komol Kathar report, NE Karbi Live.